Sari kaham. Khe onek brouh confuse ong tonglai khna. Tini yo interlocutor ong ya ching yo, ong ya khe ching appoint khe ma, interlocutor appoint khe mai, khe mai ha de, khe ya kho de, abo sung, onek brouh sungpai tong ou. Abo no clarify khe mchi ou. Tini yo Delhi ni central ching yo call pho phai ou. Hing khe onek khub chini North East ni leader, mane BJP ni ong ye leader head hing ye sung tongmo khe Himanta Biswa Sarma no, Assam ni Chief Minister, taoh wo bortoman wo. Khe ong mi bung no onek khub central ni Home Minister bai, Government of India bai khe bung no instruct khe khna, khe kma kma brekhe brekhe buju aju khe khe nai abo interlocutor appoint khe ye, brekhe brekhe solution chung no rimai nai abo ma salai man ba panda wo tini, tini ni sarui yo tini date, sarui yo chini bubagra bini loge wo chini party president, bromnang BK Rangkhol, hing khe chini bromnang ex minister Mebar Kumar Jamatia, hing khe chini honourable MLAs Animesh Debbarma, hing khe Brishaketu Debbarma, brao bubagra ni loge wo thanng ou. Tini sarui yo no meeting ong nai Guwahati yo, khe hopefully khnai phuaing himba khnai saja khnai, khnai sahan bsing yo, chung sinai, we get to know the latest updates and latest news. Till then, hope for the best and pray to the God for the constitutional solution for entire Tiprasa. Aro bo ni nrao chung joto prayer khe ye tongsaolai na, khubo kaham khna man baoh panda wo, sari kaham joto no, mang kaham.